Maa'ani naruhank chi k'anjelak chiru wiib'aq aj eechal re, xb'aan naq xik' taaril junaq ut tixra li jun chik, malaj tixk'e xch'ool rik'in junaq ut tixtz'eqtaana li jun chik. Ink'a' naru texk'anjelaq chiru li Yos ut chiru li tumin. Jo'kan naq ninye eere: mixik eech'ool chi k'oxlak chirix leeyu'am k'aru teetzeka, chi moko chirix leetz'ejwal k'aru teetiqib' wi' eerib'. Ma ink'a' tab'i' jwal loq' li qayu'am chiru li qatzekemq ut li tz'ejwalej chiru li aq'ej? Ilomaqeb' li xik'anel xul li neke'rupupik chiru choxa: ink'a' neke'awk chi moko neke'q'olok chi moko neke'tamok sa'eb' li xk'uuleb'aaleb', ut leechoxahil Yuwa' nach'oolanink reheb'. Ma ink'a' tab'i' q'axal loq'ex laa'ex chiruheb' a'an? Ani eere laa'ex taaruhanq chi xtiqb'al wiib'aq k'utub' li xteram, us ta naxik xch'ool chi xk'oxlankil? Ut k'a'ut naq naxik eech'ool chi k'oxlak chirix leeraq'? Chek'e reetal eb' li uutz'u'uj sa' pim, chanru neke'k'iik, ink'a' neke'xtawasi rib' chi moko neke'q'inok. A'ut laa'in ninye eere naq chi moko laj Salomón sa' chixjunil li xnimal xloq'al kixtiqib' rib' kama' junaq reheb' a'an. Wi li Yos jo'ka'in naq naxtiqib' li pim li wank anaqwan chiru tzuultaq'a ut wulaj taakutmanq sa' xam, ma ink'a' tab'i' q'axal numtajenaq chik tixb'aanu eere laa'ex li kach'in ajwi' leepaab'aal? Jo'kan utan, mixik eech'ool chi k'oxlak chi moko teeye: «K'aru taqatzeka? K'aru taaquk'? K'aru taqatiqib' wi' qib'?» Chixjunil a'in neke'xk'oxla li maak'a'eb' xpaab'aal. Ab'an ak naxnaw leechoxahil Yuwa' naq nekeraj ru chixjunil a'in. Sik'omaq xb'enwa li xnimajwal awab'ejihom li Yos ut li tiikilal li nachalk rik'in, ut chixjunil li nekeraj taak'eemanq chaq eere cho'q xtz'aqob'. Mixik b'i' eech'ool chi k'oxlak chirix li kutan wulaj, xb'aan naq li kutan wulaj taawanq ajwi' xk'oxlankil rix. Tz'aqalaq li ch'a'ajkilal re li junjunq chi kutan. Naxikinch'ochakixqakwa Jesus, Naxikinch'ochakixqakwa Jesus, Naxikinch'ochakixqakwa Jesus, Naxikinch'ochakix Jesus,